Lluvia de colores. Materiales: agua, aceite, recipiente transparente. En primer lugar, llenar con agua el recipiente transparente hasta aproximadamente su mitad. Luego de agregada el agua, se agrega una capa fina de aceite sobre esta. Es importante que la capa de aceite sea fina. Luego de tener en este recipiente la capa de aceite, se procederá a echar gotitas de colorante. Se recomienda que esta fase se haga rápido y se coloquen los más colores posibles y un poco separados unos del otro para ver el efecto de mejor manera. Finalmente, solo falta esperar, ya que con el tiempo, este colorante que está en la capita de aceite comenzará a bajar y tocará el agua pareciendo una lluvia, y como son colores, es una lluvia de colores.